Msye, madanm, bonswar. Touzour en gran plezir pour retrouv zot pour nou progranm Lopinyon, en progranm kot nou pe al abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite avek bann dimoun ordiner. E sa trwa size ki nou pou koz lo la, premye i konsern 50 zour avan eleksyon Lasanble Nasyonal. Dezyenm, i lo size bann ka vol ki pe arive de pli zan pli konsernan vol lo internet. E trwazyenm, i lo bann fasilite parking ki'n ganny met a dispozisyon pour bann dimoun andikape dan Victoria. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. Nou premye se Msye Georges Constance. Bonswar, Msye Constance. Bonswar. Nou annan nou Msye Dave Francourt. Bonswar, Msye Francourt. Bonswar. E trwazyenm, se Msye Alain Hachimi. Bonswar, Msye Hachimi. Demen, le 6 out, pour dernyen zour travay pour Lasanble Nasyonal, kot apre sa bann MNA zot pou rantre dan recess, e sa ziska eleksyon ki pou elekte uityenm cohort ki pou vin dan Lasanble Nasyonal. Alor, pour konmanse, Msye Constance, ki ou panse petet lo sa 9 an anba en leadership, si mon kapab dir, LDS dan Lasanble Nasyonal? Well, i en bon kestyon e osi en bann panse ki ou bezwen ouver nou lespri. Nou Sesel, pour mwan al ladan en pti pe, ouver en pti pe, nou'n al dan bann ki'n viv anba kolonyal, nou konnen ki kalite Lasanble ti ete alepok. Pour Seselwa konpran byen Lasanble, se atraver nou lendepandans. E la nou konpran pli byen pe ki sa Lasanble. E la nou pe ganny, dan 2020, nou'n ganny nou en lot Lasanble ki, you know, then ankor, i fer nou konpran tou sa bann dimoun ki vin la, ki zot rol e zot responsabilite pour ganny desarze vizavi zot constituency, konmsi. Eski zot in delivre ouswa pa'n delivre? Nou ki depi kolonyal, nou'n ganny kontrole par kat gouvernman nou. Sa ve dir ou'n war tou sa bann levolisyon. Mon'n war, wi, depi kolonyal, neokolonyal, dan Msye Mancham ti Premye Minis, e gouverner ti pa la oli, apre lendepandans, nou ganny nou sosyalizm, e la ozordi nou ganny nou liberal kapitalis, e nou dan en pozisyon Sesel pour nou konpran lekel ki lekel pour Sesel. Dakor. Sa ve dir, sa Lasanble ki'n pase, bann Lasanble ki'n pase, nou kapab idantifye lekel ki byen e bon pour nou, e kwa sa bann dimoun in fer pour zot distrik. Dakor. Msye Francourt, ou? Well, pour mwan sa 9 an, i enn ki ou'n kapab konpran diferan faz, diferan natir, or diferan pozisyon, angle ki ler dimoun i dan diferan konteks, nou kapab dir. An prensip, premye 5 an LDS dan Lasanble Nasyonal, i ti enn, mon krwar, ki ti neseser, then ki ti annan en gouvernman US ki ti annan en fason fer, e ti demann sa level of lentelizans, determinasyon, konfrontasyon, pour anmenn a en faz ki nou ti dir sanzman. Me apre sa, ler sanzman i arive, at least sanzman ki dimoun ti ekspekte, then, mon pa konnen si, pour mwan, bann dimoun in fatige, or nou'n zis konfortab ki nou'n achieve, it was a sanzman, me eski sa sanzman, eski sanzman ti lobzektif as en sanzman for the sake of sanzman, or en sanzman avek build up something ki lepep i aspire to, konpran? Zot ti sikann bann US avan, bann po fler, nou kapab dir, ki ou kapab dir kontribisyon pozitiv pour pep in vreman limite, me pour nou gard power, or pour nou fer happy nou gouvernman, fer marse nou gouvernman, in zis en repetisyon bann sistenm avan. Me Msye Hachimi, eski ou'n war en diferans ant 2016 ziska 2020, ler ti annan koabitasyon? Well, i annan en diferans. Si mon pa en dimoun ki swiv Lasanble, ki regard, ki swiv politik bokou, me se sa pti gin ki mon swiv, mon kapab dir, parey sa de msye in fini dir, ti annan en nesesite an 2020 pour fer en sanzman, sanzman in vini, me selman parey nou dir, nou pa kapab fer plezir tou dimoun, pa tou dimoun ki satisfe avek sa ki'n arive. I annan dimoun i le li en fason, i le li lot fason, ou pa kapab fer plezir tou dimoun. Selman, nou pa kapab dir pour dir ti napa en diferans. I annan en diferans. Nou bezwen note ki nou lekor, i annan en diferans. Me i ti pli petet vivan ler ti dan koalisyon, koabitasyon, akoz petet konmsi i ti annan en lopozisyon avek en Prezidan Danny Faure. Well, koabitasyon, mon konnen si vreman ti zis en mo koabitasyon, me si vreman egziste sa koabitasyon. Akoz pour en pei bouz devan, napa en gouvernman ki reste la 50 an, 40 an, 60 an. Gouvernman fodre i sanze tou le 5 an. Ou pa kapab reste la vitam aeternam. Ou bezwen sanze. En gouvernman tou le 5 an sanze ou? Lanmerik i sanze partou, dan tou Lerop, dan tou pei i sanze. Wi, non, non, petet 8 an, petet 8 an, apre sa prezidan i ale. Wi, non, non, non. Ou pa kapab reste la. Apepre de term i sifizan, parey Lanmerik i ete. E nou konstitisyon i baze, predominantly baze lo en sistenm ameriken. OK. Msye Constance? Fodre nou ganny konpran osi nou tou, enkli mwan. Politik. Mazorite lemonn pe swiv en so-called politik West. Politik so-called lademokrasi. OK? Me si dan, parey mon frer in fer sorti en bout la ki, si en gouvernman pe fonksyonn byen konman en gouvernman, nou a servi sa term, en gouvernman lepep, en reprezantan dan Lasanble ki reprezant son distrik, ki'n elekte li. Mon a donn legzanp, mwan, mon ganny elekte konman en manm Lasanble. Mon a donn legzanp, dimoun pou surprise. Mon gouvernman, i annan en Bill pe al anmennen lo Lasanble. Mwan, Georges, ouswa Msye Francourt, ouswa Msye Sati, nou sipoze pran sa la, anmenn dan nou distrik. Dan nou distrik, nou bann dimoun ki'n elekte nou, i dir nou zot lopinyon, ki mon sipoze fer laba, eski mon leve lanmen ouswa mon pa leve lanmen. Prezan mwan, mon bezwen osi konpran pour dir i annan keksoz ki mon bann dimoun dan distrik pa tro ganny konpran. Mon pou bezwen anmenn en expert la, dan sa meeting, dan mon distrik, pa santral, komite zis, you know, demokrasi, non, non, sorry, birokrasi. Wi. OK? Me plito, sa pep laba, sa bann dimoun ki'n elekte mwan, ki'n vot mwan, in met mwan ladan, in dir mwan koumsa, mon pe vot ou, ou pe reprezant mwan. OK. Savedir, ou vin kot mwan, ou demann mwan mon lopinyon lo sa ki ou pe al diskit lo nou par, then prezan mon kapab diskite. This is en Lasanble. Prezan, eski gouvernman i kapab reste pli tan? Wi, en gouvernman i kapab reste 60 an si ou le. Si i pe fer byen pour lepep. Non, Msye Anti, dir non. Ou bezwen ale. Non. OK. Msye Francourt, eski dimoun, listwar pou retenir, par egzanp, Msye Pat Pillay konman premye Speaker lopozisyon dan nou nouvo repiblik? Eski dimoun pou retenir oubyen Msye Nicolas Préat, oubyen Msye Roger Mancienne, akoz i annan trwa, e trwa dimoun ki'n anba, si ou le, en sanzman parti politik. Eski dimoun, listwar pou retenir zot, sa trwa dimoun? Non, definitivman, listwar pou bezwen, napa swa, enn i pou rekorde, premyerman. Me dezyenmman, sa bann diferan faz sanzman, akoz in a short period, sa kantite dimoun, diferan faz, me parey mon pe met lanfaz, se, at the end of the day, se Lasanble Nasyonal, zot main priority se representation of zot mas dan zot distrik, ya? Yes. Or the whole of Seychelles, ya? Yes. E menm gouvernman, li, se son bi, se execute nide ki ganny share, ki ganny tonm dakor antre bann dimoun. E ziska prezan, nou failure as en pep, se bokou letan se fanatik person. Nou fanatik nou parti, me nou pa fanatik Sesel avek Seselwa. E mwan, mon lopinyon pour mwan, se nesesite pour annan bann kandida endepandan is the time. Akoz endepandan, i pa pour party line li. E nou bezwen ganny bann endepandan ki annan kapasite entelektyel pour zot konpran lalwa, fer lalwa, me anmenmtan, zot pou annan sa sansibilite pour zot konekte e reste konekte avek zot pep ki'n met zot la. E failure LDS, menm US, se ki ler zot ganny mete dan en pozisyon, zot bliy bann ki'n met zot la avek ki lobzektif. Lerla, kan zot tonm dan pozisyon, zot bliy pep avek pei, me nou angaz zis pour nou maintain nou lekor, or pour nou fer kontan nou bann dalon, nou bann parti, or nou bann selected person ki, a la fin di zour, ki push bann vre direksyon. Me, Msye Archie, ou de koleg pe dir konmkwa petet i annan en mank konsiltasyon, en mank dyalog. Eski petet bann desizyon i ganny pran e ki dimoun, Senpleman, sa ki mon de koleg in dir, you have to remain connected with the people. Yes. Senpleman, tou sa ki zot in dir la, you have to remain connected at all times. Wi. Yes. Akoz si ou la ozordi, se gras a zot. And no matter what, ou pa pou kapab konsilte, si i annan 3500 dimoun dan ou constituency, ou pa kapab konsilte tou sa dimoun. Ozordi, i annan en sistenm. E sirtou Sesel, nou en landrwa tipti, ki i pa sipoze difisil pour nou fer. Mon ti pe al dir sa menm, i pa difisil. Eski ou santi ki nou Lasanble Nasyonal i dekonekte avek nou pep konmsi ki... Totalman. Wi. Totalman. Parey mwan, mon pa tro koz, parey mwan, mon pa swiv sa bann zafer ditou. Mwan, mon dekonekte avek, mwan osi, mon tre dekonekte avek sa bann zafer en pe lo politik, me petet mon tann dimoun pe dir sa bann keksoz, petet zot demann en pe pli konekte avek zot dimoun. Politik, mazorite, mon dir mazorite nou bann MNA, zot pa fer politik. Zot in ganny swazir because nou konnen, ouswa nou kapab koz lo la. Prezan, koz lo la, se zot ganny swazir akoz latasman avek en parti, si mazorite sa, me pep li menm li dimoun, e sa problenm nou Seselwa, se nou fanatik en group dimoun, en parti, me nou pa fanatik Sesel, ek Seselwa want the best for Seychelles e met the best ki kapab donn nou en better result. Wi. Sa nou mankman. Nou pe regarde sa Lasanble ki la aktyelman, i annan en mazorite plis, ou konpran? Konmsi mon war zot ti devret kapitaliz lo la, met bann propozisyon, sizesyon pour sa pep ki'n met zot la. Me i sanble non. Yes, byensir, i annan serten lalwa ki'n pase ki dan lentere piblik. Yes, sa nou pa kapab deny, si nou pe fer bon politik kler, prop. I annan, yes, i annan. Me selman pour sa, konman bann sitwayen pe regarde, war en pti pe mazorite ki'n ganny pase pe, se en safety net. OK? Mon protez mon enstitisyon, mon protez nou, nou protez, you know, sa i pa byen. Akoz Seselwa depi ler nou ganny nou lendepandans, Seselwa nepli sa Seselwa avan lendepandans. I annan serten ki entelizan, i vre, en? Me apre sa, i annan en popilis, keksoz popilis ki'n antre, ki'n fer nou konpran, en? Nou konmans reflesir, i nou fer nou reflesir. E sa i byen. E prezan, si bann dimoun, bann MNA dan Lasanble, i ti pous sa, fer son dimoun dan son constituency konpran pour dir, be, nou kapab koz sa ankor plis. Nou kapab fer sa ankor plis. Be, ti ava marse, dimoun ti ava konsyan pli byen, ti pou vin en sincere avek zot MNAs. Prezan finalman, e osi menm gouvernman osi, sa pep ti pe vey zot, pe get zot. E aktyelman, Sesel pe arive la. Menm si nou pou gete dan term proze de lwa ki gouvernman in vin avek pour sa dernyen 2 an la, in vreman limite. Wi. Menm the amount of proze de lwa, menm bann lalwa ki tou sa letan nou pe tann koz nesesit pour upgrade, pour moderniz zot, swa i vin par bann pti pti bout. Lerla nou war ki Lasanble li menm li, e menm dan term, enn ler nou war, i annan bann zour kot Lasanble in vini, in travay lanmwatye zournen, apre in ale, zis akoz swa napa mosyon oubyen napa proze de lwa ki vreman i fer ou kestyonnen en kantite. Msye Asing, i reste apepre 51 zour avan eleksyon pour Lasanble Nasyonal. Eski ou fini konnen, ou fini war ou bann kandida, ou fini konnen en pti pe, ou konnen mannyer keksoz i ete? Mon konn kandida ki'n ganny advertise pour dir sa, me selman mon pankor. Akoz mon krwar i annan set, wit parti politik ki pe aliny bann kandida dan distrik. Mon pankor personnelman rankontre okenn kandida ziska mentnan. Lo en baz konsiltasyon ki annan pour fer ek eleksyon. I mank petet sa kominikasyon pour konnen, pour... Well, sa mon krwar pa, sa fer kot ou vin kominik ek dimoun, zis Sesel ki sa bann keksoz, ou bezwen al kot dan bann distrik, me bann Anfen, ki ta, nou pratik politik en pe diferan, akoz nou pti. So everybody knows each other. Ou pa pou, context, ou pa pou kapab fer sa. Lanmerik pa konsilte each and every person, oubyen Lostrali, oubyen pou tou dimoun ki pe elekte dan parlman, pa konsilte each and every person. Sesel nou fer li. Me selman, ankor keksoz ki nou'n dekouver, Seselwa, dousman, dousman, pe konsyan ki sa politik Sesel. La dan nou Lasanble, pandan sa 4 an keksoz la, nou'n dekouver en bann keksoz ki plizoumwen nou kestyonnen. Msye Speaker, Msye Deputy Speaker, be, les koze, les ouver, ler MNA ouswa nenport ki pe fer sorti serten mosyon. Be sa pa lenportans pour parti politik. Be sa bann dimoun deor ki pe ekoute, ki pe tande, ki pe dir, be Msye Speaker avek Deputy Speaker, zot koupe. Non, pa devret, be non, la i pa byen la. Be zisteman, Msye Francourt, ti annan en tantativ pour esey koz lo lefet ki Msye MNA Labonte ti al partisip dan en rankont parlmanter an faver Izrael, e Msye Speaker i pa'n oule, ou dir mwan zis in lir en kontrandi, e ki pa'n les ouver deba. Ki ou panse lo la? Anyway, technically, mon krwar si in fer li, akoz anba lalwa, kekfwa i permet li pour li fer. Me dan loptik free speech, or pour nou vreman annan deba ouver, konsyaman, nou tou nou konnen ki pour nou suppress diskisyon dan landrwa kot diskisyon, deba i sipoze ganny fer, li menm li, i pa en keksoz pozitiv pour devlopman nou demokrasi. Me selman mon pwen ki mon le fer la, mon, at this point, se, konnen Sesel, toultan, mon panse, se ki Sesel should have been the best laboratoire pour bann pli meyer pratik lemonn. Akoz Sesel i enn parmi bann repiblik pli pti, kot i annan kontrol e ou annan kapasite pour etabli bann bon pratik at tou level. Ya? So, par egzanp, Msye Alain pe dir ki, par egzanp, nou pa pou kapab fer plezir. Ya, me selman mekanizm pour nou tous, fer sir ki nou annan input, the majority i la. E nou, nou devret kapitaliz lo la. Me selman en lot keksoz ki mon le anmennen la, mon, se ki dan term sa, en restriksyon ki mon war i kapab pe mete ki i pa neseserman bon pour devlopman nou demokrasi or devlopman nou pei, se sa sirkiler konsernan pour anpes, or pour bann dimoun pran sabbatical pour zot kapab partisip dan. Sabbatical leave. Akoz pour mwan, a lafen di zour, premye reprezantasyon piblik, or premye public servant, i sipoze prezidan, vis prezidan. Zot ki the first public servant. E mon pa ganny konpran ki mannyer zot get away avek sa, me the rest, i bezwen, like, submit to it, you know? Ki, si nou pe koz atraver legzanp, gid par legzanp, se zot pozisyon, wi, nou bezwen dir pour run pei, me selman sa lalwa osi, i vin en lenzistis lo partisipasyon, kekfwa nou ti'n kapab ganny bann pli meyer kapasite pour servi, me avek, parey tou dimoun i dir, loni isi laba, bann dimoun zot pe get zot. Ou panse ki sa sirkiler i restrikte, i restren? Definitivman. E at least i pa fer laplenn nivo. Dakor. Msye Ashwin, zisteman, zot pe koz petet lo sa mank posibilite pour eksprim zot a Lasanble Nasyonal, kot Msye Speaker i koup mikro, ou petet i annan bann kontrent letan. Ou konpran sa bann keksoz, ou tande sa bann keksoz? Pa pti gin ki mon swiv, mon war kot parler i annan, kot i annan pour koupe. Me parler ou gete, mon pa konnen pour ki rezon zot koupe, si petet i pou al dan en diskisyon ki pa vo lapenn, oubyen en diskisyon ki pou pozitiv. Prezan, i pou gaspiy letan, i pou tourn an ron. Donk, si ou bezwen diskit en keksoz ki vo, akoz parler ou annan bann diskisyon ki, mon pa tro gete, akoz anler ou annan bann diskisyon, e bann PNQ ki vini, ki pa fer sans, ki zis for the sake, i kas the whole letan Lasanble, kot ti kapab annan diskit keksoz pli fruitful, pli benefisyab, nou pe diskit keksoz ki pa sa. E menm parler, i annan keksoz ki en dimoun i pas en Bill, ok, tou dimoun i dakor avek, me selman en group ki i dakor avek, selman ler pour vote, i dakor avek, selman i pa vote an faver li. Ok, i politik sa. Konpran mwan? Nou dakor pour ki tou dimoun i dakor pour sa ki'n pase, me selman sa, i annan serten pti group li ki, menm si i dakor avek, i pa pou vote, les lot vote. Me mon pa war sa i korek. Si en keksoz i byen, dakor, pa dakor, let's agree to disagree pour nou kapab konnen pour dir keksoz i byen, i byen. Kot i mal, i mal, a nenport ki moman. About context, teknikalite, par egzanp, annou dir parey la, nou en lopozisyon ki vreman feb, ki ou annan en mazorite. Pour zot vot anver, or vot kont, i pa fer diferans. So, vote pa vote, still i pase. Ou konpran mwan? So, mon krwar i annan konteks, me still, kekfwa i annan problenm ki i annan, kekfwa, sa Bill li menm li, i bon, me selman kekfwa i annan bann keksoz teknik ladan ki swa ti devret fer antre, or i la ki kapab vin en defayans. So, en dimoun kekfwa li menm li, i pa anvi be part of sa. Menm si zeneral, sa Bill i bon, me kekfwa son bann teknikalite ki vin avek, i kree lezot difikilte, lerla en dimoun i pa le donn son full support. I ti annan enn konsernan drog la, ti annan en mosyon propoze, e donk ti dir i bon, me selman son teknikalite pa pou vote an faver. Msye Constance, ki apre sa 50 zour, ki mannyer ou ti a voudre war sa vityenm kowort Lasanble? Ki mannyer ou ti a voudre war? An prensip, mon wish ki mon war se bann newcomers, dan term endepandan, ki i pou kapab sanz direksyon deba lo nesesite byennet Sesel ek Seselwa, dan term, i pa zis de kalite koze, enn i dir wi, enn i dir non, lot i dir wi, lot i dir non. I zis de direksyon. Me si en middle ground kot si pou dir wi, i a kapab zistifye akoz wi, si pou dir non, i a kapab zistifye non. E osi, debalans sa sistenm kot nou annan zis de parti ki, a lafen di zour, i zis en manze resofe toulezour, me nou ava annan bann dimoun. E ankor, sa i pour lepep Seselwa, se nou bezwen gete dan bann manifesto or bann dimoun kapasite pour reprezant nou dan Lasanble. Analiz sa bann manifesto, gete byen ki annan ladan. Msye Hatim, ki mannyer ou ti a voudre war ou Lasanble? Mon partaz bokou sa ki Msye Francourt in dir la resaman, lo bann dimoun konmsi ki vin pour endepandan, akoz i donn dimoun en pe plis swa pouvwar, akoz parey partizan, zis parey ou pe dir, tou sa ki dir wi, i dir wi, sa ki dir non, i dir non. So, mon mazinen, me selman, nou bezwen mazinen osi, annan dimoun ki vin la politikman zis pour vin avek en bi. Ou have to be very careful lo la. Akoz i annan bann kandida ki pa bann kandida ki zis vin la pour rezon, non, rezon, non, non, rezon, i annan rezon deryer sa. So you have to be very careful about it. Aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto, e nou dezyenm size i konsern bann logmantasyon dan bann ka vol ki arive atraver internet, e tou resaman, i annan, par egzanp, en lanons ki sorti kot labank MCB ki pe demann ek bann dimoun pour pa reponn bann koud telefonn, akoz i annan dimoun ki pe demann bann diferan lenformasyon lo kart labank, lo bann lenformasyon pli personnel. Msye Francourt, ou tande sa bann keksoz? Wi, mon'n tande lo TV, ou war lo partou lo internet, e ou menm ganny bann email, ou ganny bann, me selman konmsi, pour mwan, i vreman drol ki mannyer bokou dimoun i les nou ganny, akoz mon krwar i annan en level of ledikasyon ki pe ganny fer, asosyasyon labank tanzantan i fer sorti bann diferan kominike, bann labank menm, i simple lentelizans sak personn, me selman ou konnen, akoz kekfwa parfwa sa urge pour dimoun ganny en gro larzan fasil, i for. E se menm sa ki bokou nou, nou tonm dan bann pyez akoz ler i pe dir ou konmsi ou abitye fer zis bann pti mil toulezour, la prezan tap milyon. Konmsi sa leksitasyon i for. Prezan sa menm sa bokou dimoun i tonm dan sa bann pyez. It's too good to, nou pa kapab panse, be it's too good to be true, akoz mwan. I annan dimoun, me selman, i annan dimoun i ganny sa bann zafer. Mwan, Sanmdi, mon sorti lafet Takamaka, mon pe desann, mon ganny en call avek en logo Absa lo la. I vini koz ek mwan, se en call, mon konman gete +92, se Pakistan. OK? Konman in call mwan, i dir mwan, "Hello sir, konman zafer?" Mon koz li, mon koz ek li dan en langaz, in koupe. Mwan, dimoun demann mwan, ti ganny fine Dubai, dir mwan, "Your day has changed." Se pa konman, anvoy nimero kart. Mon'n kree bann nimero, mon konnen, mon pa believe ladan. Ki mannyer en dimoun ki pou kapab ganny bann larzan vin donn ou, mon konman i donn mwan, mon donn li bann fo non, mon donn li en lot non, mon donn li bann fo nimero. I scam the scammer. Konman mon pa. Scam the scammer. Mon pa bon, e kan dimoun ki annan lenformasyon labank, anler ou ganny bann nimero. Mwan, mon ganny genuine calls from MCB, demann mwan lenformasyon. Mon dir, msye, mon kapab call ou back, mon koupe, mon demann, donn mwan ou non, donn mwan ou zafer, mon koupe, mon recall labank, mon fek ganny call sorti kot la, apre mon konnen mon call labank, mon pa les mwan pran sa call. Me selman ti en genuine call. Bann sif, mon pa'n ganny akse ek sif pour 2024, me selman 2023, ti annan 240 nou bann frer ek ser ki malerezman ganny vole. E en logmantasyon akoz son lannen avan ti annan 190. Sa ve dir dimoun, malgre sa bann lenformasyon, sirkonstans, i reste naif. Wi, akoz kontan larzan. Tou dimoun i kontan larzan. Me selman, ou war la sa ki nou pe koze, i pou ed nou bann frer, ser, pour pa tonm, ou konpran, pa tonm dan bann pyez. Parey Msye Artime in fer sorti, ki mannyer li i reakte. Mwan osi mon'n gannyen. OK, me ou get sa bann nimero ki lo la, ou dir, be sa pa Sesel sa. Enn. De, sa laksan langaz ki pe koze, anler ou bezwen veye osi annan laksan ki bon. Me ou dir, ou konnen ou napa okenn tranzaksyon ek sa bann dimoun, thank you, bye bye, off. Se tou. Me si ou pe al enterfer, ou pe al entertain, ou pe al, konmsi ou pe al ganny, ou pou ganny vin en milyonner, konmsi ou pe ganny larzan, then i en danze. E parfwa annan bokou nou, nou tonm dan sa pyez konsernan pou ganny larzan, e nou end up avek fer lofans. Me letan ou pe war nou sosyete pe al cashless, konmsi kot tou keksoz pe fer bann tranzaksyon an liny, tou bann keksoz, letan ou gete ki en pti kou, de trwa lenformasyon ou donnen, ou perdi tou la. Nou parey konmsi nou se. E mwan, mon lopinyon personnel, se menm online, nou pou war li fasil, nou pou war li konmsi dan ou dispozisyon, dan ou konfor, ou fer ou tranzaksyon. Me anyway, nou'n sorti dan en faz, ou kapab dir fizik, e la nou pe al virtual, e virtual i reste virtual, i zis en keksoz ki, anfen, dizon, pa egziste. I en make believe. E se tou ki ou pou gannyen at the end of the day. Pran sa konman en prensip, en proteksyon. Prezan, si sa dimoun pe antete pour li donn ou larzan, lerla li a bezwen anmenn ou larzan kot ou. Pa ou al rod li. E sa ledikasyon, akoz mon krwar plis ledikasyon bann dimoun, menm si kekfwa nou monte, nou fer en press release, nou fer, me i napa sa ledikasyon dan term, menm ledikasyon finansyel, i manke. E la ankor nou pe al online, bann sistenm li menm kot, menm nou ti pe gete lot fwa China, kot bann zafer kart, e menm sa, ler nou gete sa cashless, i en problenm. Si sa nou get sa sistenm kart bis, i en pinisyon pour pep sa. Akoz, zour en dimoun son kart in perdi, i pou pri lo bus stop. E i pa ni pou kapab peye. Konmsi i montre ou limit sa kalite, e sa cashless li, ozordi en scammer or en hacker from son, en pti zenes ki sharp lo computer, dan de trwa zour pou kapab vol labank. Ou pou dir mwan firewall, labank i annan son sistenm, me ou sistenm tou kou i pou vulnerable, e la en sel labank pou ganny vole. Tou dimoun ansanm. E Msye Artime, zisteman, eski nou pei parey nou, nou annan kapasite, ou santi petet i annan, nou pa annan kapasite pour protez nou sitwayen fas ek sa bann keksoz? Well, mon tann bokou dimoun, pa bokou, mon tann dimoun ki'n call mwan, ki'n dir mwan zot in fer fas ek vol, e petet napa gran keksoz. Kan lo kote cashless oubyen lo kote, pe dir mwan, bann internet fraud? Bann internet fraud. Well, bon, mon krwar osi, ler i annan dimoun ki naiv. Mon pa kapab blanm zot, i annan dimoun i naiv, e petet i tonm dan bann pyez ki dimoun i bat zot latet avek. Me mon krwar i depan lo ou prezan. Ou zis pa kapab devwal nenport ki lenformasyon banker avek nenport ki ki se swa ki call ou, ki dir ou, mwan mon labank, mwan mon sa, mwan mon entel labank, mon tel isi, mon pe rod ou zafer. Be ou labank ou, mon pa konnen ki mon apele ou. Ou bezwen annan tou mon lenformasyon ou. Mwan, ou demann mwan ki mon apele, ki mon nimero kart. Be ou ki donn mwan kart, ou pa konn mon nimero. Be zot, mon bezwen annan mon nimero, be ou ki donn mwan kart. Non, me sa bann ledikasyon ki bezwen ganny fer, repete toultan. Wi. Sa, mon cashless, sa cashless, silvouple, nou bezwen fer atansyon, menm nou lotorite. Akoz i bezwen swiv sa trend osi. So-called, lemonn pe al dan sa direksyon, nou pe servi sa term la, wi, lemonn pe al dan sa direksyon pour li vin New World Order. Pour li frame nou, kontrol nou, squeeze nou, pers nou. Me finalman, apre ki nou fer? Me plito mannyer nou ti pe viv, ti byen, sa cashless osi i annan son lavantaz. Me dimoun pa vol ou larzan ek ou. Me cashless prezan, ou ganny bann dimoun konmsi literalman pe vin vol ou, apre ou ganny ou technically, apre vol ou osi. E prezan, vol ou i plis ki sa, i pou kontrol ou, en sak endividi, kontrol ou sistenm. Eski sa bann ka vol, ou tande sa, ou keksoz ki lwen, i pa konsern nou ziska ler i ariv ek nou? Lo teknikal, lo... An zeneral, kon... Ah, ok. I annan ki arive, eski ou tande, ou i annan keksoz konmsi ki... Non, i annan parfwa, kekfwa, ler SBC i fer mansyon, kekfwa bann crypto, whatever. Si i pou depan kantite milyon, kekfwa ki ganny signifikans. Me selman definitivman, sa bann scam, sa bann keksoz toulezour i pe arive. At least son lesey i toulezour. Wi. Me sa ki successful, e bann kekfwa ki vin dan porte piblik, i ankor en pe limite ziska pour le moman. Me selman, dan tou sa la, se eski nou, nou bann sistenm, enn, nou sistenm pour maintain sa bann zafer, parey bann online banking, bann keksoz pour defann zot, me ankor, eski nou annan kapasite pour investigate kan nou annan bann levennman? Yes. Or konbyen bann lensidans ki investigation in kapab conclude? Wi, or i zis reste pending? Wi, selman sa ki mon konnen se ki Sesel in ratifye en protokol Bilgari ki permet annan en lesanz enternasyonal. Akoz ler i arive sa, i ariv dan en pei, par egzanp, nonm Pakistan, ou whatever, kot ou napa ziridiksyon pour al investigate. Me selman atraver lefet ki ou'n ratifye sa konvansyon, i permet sa bann dimoun al fer lanket dan bann diferan landrwa. Me eski ou reganny ou larzan, sa i en lot keksoz. Sa ki pe dir, sa i bann internet fraud, kot ou ganny dimoun, bann zafer banker. Yes. Me bann dimoun ki vini lo Facebook, ki befriend ou, i dir ou mon dakor ek ou, mon kontan ou, mon amoure ek ou, sa mannyer la, lot zafer ankor. I dir ou sa mon piti malad, mon granmanman i soz, anvoy en pti larzan. Sa dimoun i volonterman al kot Cash Plus laba, i vini, i pa'n al soz li. Me sa dimoun ou pa ni konn li, selman ou fer en video call ek li, ou pa ni konnen, i dir ou sepa dan ki pei i ete, i dan sitiasyon kritik, i anvoy ou portre en piti malad, i dir ou i dan sitiasyon, oubyen in pri Afghanistan, oubyen in pri en landrwa, prezan kot i ete, anvoy larzan Cameroun, la ou gete, i dir akoz son manman laba, son piti laba, ou anvoy larzan, anvoy larzan, anvoy 100 dolar, lannmen 150 ale, 200, 250, apre, finalman, mon konn, i annan dimoun ki'n rakont mwan sitiasyon ki'n pas ladan, me apre, i pa le rakonte, son manm fanmir ki rakonte, akoz i shame ki'n pas ladan, akoz in tonm dan sa pyez, in transfer larzan, in kalkile, in depans 20, 30, 40, 50 mil roupi, si menm pa plis osi, akoz i volonterman, sa dimoun in tonm dan pyez, in befriend ou lo Facebook, ou chit-chat, i dir ou sepa ki mannyer. Mon kestyon se, ki kantite bonker ki en dimoun ou bonker ki... I annan dimoun ki la maye, ou bezwen ede, ou bezwen al online, konmsi i pa fer sans sa, lanmwel pa kapab anvale. Non, me selman li in zwe lo moral, i fini befriend ou, i zwe lo moral, sa lamitye. Nou bezwen build moral nou pep. Wi, me i annan en msye, i dir mwan koumsa, par egzanp, i ganny en WhatsApp, bann madanm ki anvoy li, ki dir li i pe vin Sesel, ed li, et cetera. Li osi. Bon, sa ve dir, i annan en problenm vilnerabilite. Vilnerabilite. Wi, me mwan, mon annan zanmi, en zanmi, de zanmi madanm ki, atraver koneksyon, finalman, zot in vin boyfriend, girlfriend. Finalman, in pey tiket, i monte. Ler zot monte, zot al laba, boyfriend, girlfriend, non, zwenn. Be lekel sa bann dimoun, ki zot, sa bann dimoun la? Finalman, zot in tonm dan sa bann pyez, toulede lespri konmans ale. Prezan zot bezwen separe avek sa bann dimoun. Because, akoz tekno. Nou bezwen fer sir, nou bezwen fer atansyon, Seselwa. Wi, nou la, nou pe koze, ki pe arive, silvouple, wake up. En gran ledikasyon konmsi bezwen ganny. Wake up. I pa teknolozi, i sa imen ki fer sa, ki pe les sa dimoun anbet li. Non, me montre ki nou bann dimoun, i vilnerab. Zot moral, apre i naiv. I feb, ki nou bezwen build nou sosyalman, endividyelman, napa sa ledikasyon endividyel, sa self, mon pa konnen ki kalite tech science nou pou apel li, me sa self-consciousness, i vreman feb, e ou santi i pe vin pli feb toultan dan pei. Wi. Dan sa cashless, dan sa kontrol, eski lefet ki petet gouvernman, par egzanp, in repous dat pour bann cheque, pour kapab issue bann cheque, i montre petet swa nou pa prepar nou sa cashless pour bann biznes. Tou keksoz i annan son lavantaz, son dezavantaz. Like it or not, ankor dan 15 an, 20 an, nou pou bezwen bouz cashless. 5 an. Non, konpran mwan? Whatever amount of years, nou pou bezwen bouz laba. So, nou bezwen prepar nou lekor, e i bezwen en cut-off period. I annan son lavantaz, i annan son dezavantaz. Me selman, then again, nou bezwen kalkil, cashless i mars lo internet. OK? Sesel, mon krwar, i en pei ki internet i pli ser dan tou pei Lafrik. Se sa. OK? I annan en dezyenm laliny kab ki sipoze pou ganny met an plas, nou tou nou pa konnen ki pe arive, sipoze pou redwir internet. OK? E tan ki nou internet pa vin alaoter, cashless pou ganny penalize, akoz cashless is purely internet. Everything is interconnected. Si nou napa en bon sistenm internet, cashless pa pou marse. I pa pou zanmen mars byen, i tou kwen pou, i pran pann, pou tonm isi, pou tonm laba, ler ou al labank, ou vini avek ou gro pannyen kot Hyper. Madanm, pour tel labank pa marse, lot labank i marse. Donn mwan pour MCB, donn mwan pour sa enn labank pa bon, lot labank. Konpran mwan? So, tan ki sistenm internet pa amelyore, nou pa pou kapab go cashless. So, nou bezwen annan bann staz preparatwar de baz. Sa dezyenm laliny ki ti pou ganny mete, mon pa konnen ki staz in arive, kan pe arive, sipoze ede e alleviate, e menm augment speed internet, akoz speed internet, ler ou kalkile, ou get pri internet, ou al lo en chart, ou get internet in Africa, Seychelles is far more expensive than every other African country. Konmsi keksoz ou bezwen esper, ou bezwen met li kot soley i ete pour kapab load. Ou al kot MCB, la ou fini pas ou kart, ou trouv en madanm pe pase, pe fer, pe rode sinyal. Me lekel, internet, non? Wi. Msye Constant, sa zafer gouvernman pe repous dat pour bann cheque. Mon retourn ankor labaz. Gouvernman, nenport ki gouvernman, mon krwar avek sa sanzman ki nou pe koze, bann konplikasyon, bann danze ki annan, al dan bann distrik, bann MNAs, la i zot rol la. Eskiz mwan, la i zot rol bann MNAs. Sa zafer lenformasyon pe fer sorti, annou gete ki nou pep i dir lo la. Ki zot pe panse? Zot konpran ki pe arive? Eski petet i devret ansenny nou bann zenn, akoz se zot bann zenn ki pou demen petet i al lo la, i servi sa fasilman. Petet Mon dakor avek ou. Minister Ledikasyon petet annan tro bokou lo An prensip, la, si nou pe koz ansenny nou bann zenn, ozordi pti baba i ne, i pe servi smartphone, i pe servi tablet, iPad, so, servi sa bann masin, i pa en problenm pour zenes. I zot zenerasyon, i zot letan, zot pou servi sa pli byen ki nou bann vye zenerasyon. Ya. Korek. I anmas sa pli vit ki nou tou. Dan term servi teknik. Me sa ki nou bann zenes pe manke la, se akoz zot pa pe get the human aspect of sa bann keksoz. Zot pe detase, premyerman, avek zot own self. Wi. Si en dimoun ou pa conscious about ou own self, ozordi, tou dimoun pe koz AI, AI ki pe progranm ou, e AI sipoze pli entelizan ki ou. So, the next thing, se ou pou vin etidyan AI, ou pou vin AI ou menm. Exactly. E the human aspect of sa pe sorti. E sa ki nou, nou bezwen met dan nou zanfan pour zot pa sorti dan sa faz imen. Nou bezwen teach zot bann human qualities, ki menm sa bann keksoz pou vini, pou atake, zot pou kapab take a step back, analize, konn sa ki bon, konn sa ki mal, apre sa zot fer zot desizyon, zot move forward, e zot kapab toultan reste manipilater sa bann teknolozi, sa bann keksoz, pa sa bann keksoz ki pou manipil zot. Me la nou pe ariv en faz kot nou pe vin prodwi sa bann teknolozi. Donn zot plis bann zouti pour zot konpran ki pe pase. As a person. OK, ser telespektater, nou pou aprezan bouz lo nou trwazyenm e dernyen size. Sa size i konsern zisteman lefet ki, ben, i annan bann nouvo fasilite ki'n ganny mete dan Victoria, se bann landrwa demarkasyon, parking, pour bann dimoun ki annan dezabilite. I fer apepre 2 semenn, mon krwar, ki zot in met sa bann nouvo parking obor kot Temouldi. Msye Hatim, eski nou pe rann en pe lazistis bann dimoun ki annan dezabilite, pour zot park, pour zot kapab deplase pli fasilman? Well, dan tou pei i egziste, isi pa ti telman ekspoze. Mon konpran petet akoz nou popilasyon ti pti back then, e volim dimoun ki ti physically impaired pa ti otan, e petet pa ti war nesesite pour met sa bann fasilite an plas. Me defwa la, i annan dimoun ki petet i annan nou popilasyon in grandi, nou annan en bon pe dimoun, i annan dimoun ki'n ganny blese, ki physically impaired, i annan dimoun kekfwa ki ne avek serten dezabilite, e mon krwar i en bon, it's a good move, e mon krwar it's petet well overdue, ki ti devret annan bann fasilite pour dimoun annan, pour al dan bann landrwa kot i annan en ramp pour en wheelchair, pour en fasilite pour dimoun ki dezabilite. Akoz zot osi zot en imen parey nou, nou zwir serten benefis, mon pa krwar zot devret ganny neglize, zot devret ganny benefis osi, i merit annan bann fasilite parey dan bann landrwa. Msye Constance? Mon krwar i byen. Akoz dan popilasyon Sesel, nou annan nou en serten poursantaz sa bann dimoun ki Msye Azim pe fer sorti, ki, yes, i neseser, ki zot osi zot bezwen viv, zot bezwen fonksyonnen. E menm i annan zot ki entelizan la. Yes. Akoz zot kapab al travay, zot vini, zot pran transpor, met la, zot ale, ouswa zot al fer zot shopping, zot annan fasilite kote, zot konmans fer zot kalkilasyon dan lavil kote zot kapab park zot transpor pour evit aksidan, pour evit bann lenkonvenyans. Mwan, mon pran letan, alor sa dimoun i esper mwan, pran koler ek mwan, plito la i pour mwan, fer pour mwan. Yes. Alor mon annan mon letan, anba lalwa, mon right. Msye Franco, eski petet nou bezwen dimoun sorti deor vin eksplik nou ki bezwen annan nesesite pour sa? Si nou anvi war li koumsa, lalwa, Sesel i en pei ki annan bann pli zoli lalwa dan lemonn. Sa nou tou nou tonm dakor avek. Be it konstitisyon, be it regilasyon, toulede i an ord. Me nou, nou lack dan Sesel, se enplimantasyon sa bann lalwa kot i neseser. Or, parfwa nou zis siny bann dokiman enternasyonal, bann lagreman, bann konvansyon ki nou pa ni konnen ki nou sinyen. Or, nou napa sa willingness pour nou bring it alive. Ya? Lerla bann dezabilite, toultan annan dezabilite Sesel. Be i ti annan enn, be i ti annan 10. Toultan dezabilite, akoz toultan dimoun pou ne avek dezabilite. Akoz i en siny parmi bann siny, bann ki annan abilite pour zot konnen, be anytime, or i annan ki ne, or ki at one point dan ou lavi, ou ganny, en ler ou ganny en koupe anba ou lipye, lipye in anfle. Be i en dezabilite pour ou la. So, pour zot annan sa bann fasilite, i toultan la. At least lalwa in la, me selman enplimantasyon in en pe dousman. Nou pa kapab dir pa annan. Akoz en pe letan, en bon pe letan pase, ti annan bann pti sliding ki ti kas semen anvil partou, ti konmans mete, me selman definitivman, i en pe tro dousman, en pe tar, me selman ki nou kapab dir, plito tar ki zanmen, me selman, kekfwa, parfwa sa advocacy ki'n en pe manke, or kot tou keksoz ou bezwen lager. Be i neseser pour lager. Msye Hatim, ki ou panse petet SLTA pandan tou sa letan, ou bann diferan dimoun pa'n mazin apre sa, ou? Mon mazinen petet zot pa'n tous, zot pa'n abord sa, me selman ti annan nesesite. Gete, par egzanp, i annan car park Stad Popiler, gran car park. Mon pa tro war, mon war landrwa pour bann dimoun ki annan pick-up. I annan diferan landrwa dan lavil, napa. Petet zot ti devret swazir de trwa plas, an prenan kont nonm dimoun dezabilite ki servi loto, ki petet demark de trwa plas ki rezerve pour sa bann dimoun dan sa bann sitiasyon parey. Eski ou konnen kote ki annan, si mon demann dan pei, kote ki annan plas parking rezerve pour bann dimoun andikape? Dan pei, lezot pei? Non, isi Sesel. A, isi Sesel. Non, mon ti konnen, sousol la, anba Spar la, wi, kot Eden Island. Sel landrwa ki mon vwar ki annan sa. Wi. Me ki arive, i annan sa bann dimoun andikape la, zot annan zot lorganizasyon. I posib zot ki'n lobby ki pe pouse. Alors pour zot bann dimoun ganny sa fasilite. Aprezan sa in pouse, in pouse avek Land and Transport. Land and Transport osi pe ganny sa bann request, zot fer sir pour dir sa i ganny egzekite akoz popilasyon pe ogmante. E Sesel trafik pe vin, you know, finalman, i bezwen war, apel sa, bezwen war nesesite pour ed sa bann dimoun atraver sa ki nou pe koze. Alors sa i byen pour zot. Apre selman, en lot pwen ki mon kapab anmennen ki Eski dimoun pou respekte sa bann zafer, Msye Franco? Non, me selman, respekte, mon krwar i ganny respekte. OK, bann dimoun dan prese ozordi. Me selman kekfwa, parfwa, sa bann enplimantasyon dan term, par egzanp, a reserve parking or something like that, i pa ti ganny spoken about. Akoz ki pep li menm li ti aware. So ler nou war en dimoun dezabilite ti vini, nou ti pare pour nou sed plas or fer plas pour li. So ti napa en nesesite pour nou fer en lalwa. Parski, me kekfwa enn ler dan advocacy, nou pe fer li vin en zafer ki i le fer son drwa tape. Konmsi ler ou vini, tou dimoun plant dan en rigol, donn li son lespas, ou konpran? Me kekfwa avan, konsyaman, nou ti zis donn zot zot plas. Kourtwazi. Ou pa ti bezwen dir nou ou dezabilite, me ozordi annan bann dezabilite, me selman bann dimoun osi ki fer advocacy ozordi, i annan en serten nivo larogans ki vin avek. Serten, wi. Ki nou bezwen fer atansyon osi. Fer advocacy, rod drwa bann dimoun i bon, me pa avek larogans. Or pa bezwen vin bulldoze everybody around. Fodre nou fer li avek en souples, bi fer konpran, fer respe, akoz nou pa bezwen vin lager. Me ozordi annan bann dimoun ki pe fer advocacy, zot le vin zis bulldoze, tape, avanse, mwan sove devan tou dimoun. Mon ti dan en training kot zisteman ti fer resorti ki, par egzanp, nou annan bann plan levakyasyon, ka ki annan bann dezas, annan bann diferan keksoz. Be oli pour bann dimoun ki annan dezabilite, ki andikape? Eski petet nou sosyete i annan tandans petet pour pran li konman granted, zot la, zot egziste, e nou oubliye met zot? Mon mazinen petet, parey mon pe dir ou, nonm dimoun petet ki ti dan bann landrwa koumsa ti napa otan, e mon mazinen dimoun in take it for granted, zot in pa'n met sa akoz konbyen dimoun andikape ki vin la, oubyen konbyen dimoun ki annan dezabilite ki vin dan bann landrwa koumsa. So, zot pa'n war sa volim, me pti a pti la, mon kapab dir ou, dezabilite kapab tap nenport ki dimoun, ou kapab ne byen, demen ou kapab ganny aksidan, tonbe lo en bato, tonbe lo en peron, pa la, demen ou kapab vin dezabilite, kapab ariv avek nenport ki se swa. Alor, nou bezwen prevwar tou sa la pour fer sir ki sa bann dimoun. Me baze lo sa pwen ki Msye Alain pe fer sorti, se ki en lot loptik ki nou pe gete, se, par egzanp, parey mon pe dir, petet avan, bann dezabilite, zot bann keksoz ti ganny taken care of by somebody else. Somebody else, yeah. Me ozordi nou pe koz lo zot lendepandans. Me sa i en process, akoz si zot ti pe ganny taken care of, sa nou pa ti war zot, zot ti annan toultan annan dezabilite, me selman zot bann zafer ti ganny taken care of. Me ozordi nou pe koz donn zot zot lendepandans, e bokou pei, se bann lezislasyon i baze lo zot lendepandans. Ki zot, zot vin endepandan, zot fer sa ki zot kapab, mannyer zot anvi, ler zot anvi, me nou, pour nou, ziska la, i ti ankor en matter of akonpanny zot. OK. Yeah. Msye Constance, eski petet ou, mon konnen ou'n tande, ti annan en kanpanny kot ou ti war nou bann o zofisye dan gouvernman, diferan dimoun ki ti pe fer en espes legzersis dan fotey roulan la, kot ti pe ale dan bann laboutik, ti pe montre difikilte ki sa bann dimoun pe fer fas avek. Eski nou'n fini apre sa, nou... Ou konnen, pour koz, nou koz la, lopinyon, lo koz fran la, en. Ou konnen, parfwa, politik ou ganny kontrole par politisyen. Serten keksoz ganny kontrole par politisyen, konman pouvwar, konman legzanp, ki byen, dan en sans. Me si sa bout ki ou pe fer sorti, apre sa in fini al lo limaz, lo medya, apre sa napa kontinyasyon. Pa en problenm. Be, ki byen, pe konsernen avek sa bann dimoun osi. Me selman ki mon war, mon war pour dir ki zot pa'n reakte lo zot aksyon, limaz, apre ou pa'n war pour dir be i annan en kontinyasyon. Me selman, pli tar, la sa zafer i vini konsernan parking. I annan plis keksoz ki sa. Me selman toudmenm letan ou get sa, nou analiz li, i byen. En keksoz ki byen pour zot. Akoz en gouvernman i bezwen get tou son bann dimoun. Ler ou pe gete, nou pe avanse, nou pe ale. Bon, i annan en laboutik, par egzanp, dan mon distrik, mon war in fer en ranp. An menm tan, i annan en peron lo kote, mon dir, be, fantastik, si i annan dimoun dan lakominote ki pa kapab monte. Nou pe avanse dousman, dousman, ou? Definitivman, lavansman i la, me selman, parey mon pe dir ou, enn ler kekfwa nou bezwen get keksoz fondamantal. Dan term, nou pou bizi nou avek, OK, par egzanp, nou le fer bann keksoz pour bann dimoun dezabilite ki zot drwa as a person, as a citizen. Me selman, si kekfwa bann dimoun ki able, per se, zot pe struggle pour zot ganny zot bann access ek sa ki zot bezwen, zot pa pe gannyen. Vedir bann dimoun ki kapab, zot pe ganny difikilte pour zot access bann simple keksoz ki zot ti sipoze kapab access, i difisil. Prezan ki nou ekspekte bann dezabilite. So, definitivman pour zot, i pou bezwen pran en pe pli long letan. Ou konpran mwan? So, i en matter of organizasyon, konn nou priyorite e kan nou prioritize li, konnen ki mannyer nou pou akte lo la. OK, sa i vedir nou avanse dousman, dousman. Yes. OK, ser telespektater, vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere ki sa bann size in enteres zot. E avan fini, mon rapel zot ki bann pwennvi ki ganny eksprimen, i pa forseman pwennvi SBC, me pwennvi nou bann partisipan. Alor, mersi Msye Constance pour vini. Mersi. Mersi Msye Defranco pour vini. E mersi Msye Alain Hachim pour vini. Zis avan terminen, mon le zis fer zot konnen ki pandan peryod eleksyon, nou pou napa Lopinyon. Lopinyon pou retourn apre eleksyon, sa i vedir boner an Oktob, o ka ou tou keksoz i fini dan premye tour, donk nou pou rezwenn boner an Oktob. Vwala. Donk, kanta mwan, mon pou rezwenn zot nek an Oktob. Mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.